Okay, this is summary for chapter 9, differentiation. Okay, in chapter 9, we have 5 subtopic. 9.1, 9.2, 9.3, 9.4 and 9.5. Okay, so kita pergi satu-satu. Untuk 9.1, kita belajar derivative of a function. Derivative of a function. So dalam 9.1 ni, you kena tahu using first limit. Okay, so you have to remember the formula of first principle. Okay, so you punya formula for first principle adalah f prime x is equal to limit h approaches to 0 fx plus h minus fx over h. Okay, itu satu. Okay, yang kedua, you kena tahu the formula for derivative of a function at x is equal to a. So the formula untuk bila diberi satu nilai x sama dengan apa, so f prime a is equal to limit x approaches to a fx minus fa over x minus a. Okay, so yang ni yang you belajar untuk 9.1. Okay, so seterusnya untuk 9.2. Okay, dalam 9.2 kita akan belajar rules of differentiation. Dalam 9.2 kita ada 6 rules differentiation. Okay, the first rule, the constant rule. Okay, the constant rule ni maksudnya bila you differentiate benda yang constant, so you akan dapat 0. Contohnya you punya fx is equal to k. So when you differentiate k, you got 0. Kalau you differentiate 2pi, that in term of x, so dia adalah constant. So you got 0. So yang kedua, contoh rules yang kedua, the power rule. Okay, untuk power rule ni dia ada 3 bentuk. Okay, yang pertama, contohlah fx is equal to x power of n. So when you differentiate x power of n, okay, kuasa tu you bawa turun, and then kuasa tu minus 1, n minus 1. Okay, madam bagi satu contoh, y is equal to x power of 2. So when you differentiate y, sama ada you dapat dy per dx or y prime, you can dapat, okay, 2 bawa turun, so you got 2x, 2 minus 1, 1. So you got 2x. Okay, seterusnya, kalau you punya bentuk ada constant dalam you punya, itu contohnya k xn. So when you differentiate, you turunkan kuasa jadi nk xn minus 1. Okay, contoh 3x kuasa 3. Okay, so when you differentiate dy per dx, you akan dapat 3 darab 3 is equal to 9x. Okay, kuasa you berkurang, kuasa 2. Okay, bentuk yang ketiga, contohlah you punya fx is equal to ax plus b kuasa n. Madam, tak boleh ke kalau kita expand, contohnya kuasa 2 kita expand and then we differentiate? Boleh. Okay, kalau you punya n tu kuasa 3, 4 dan seterusnya, takkan you nak differentiate? Ataupun you punya kuasa tu negatif. So kita guna this formula lah kira. So fx f prime x, you got, okay, n ax plus b n minus 1, and then you have to differentiate benda dalam tu, d dx ax plus b. Okay, so bila you differentiate tu, you akan dapat n ax plus b n minus 1, differentiate ni you got a, and then you rearrange balik, and a is equal to ax plus b n minus 1. Okay, madam bagi contoh, y is equal to 2x square plus 4 kuasa negative half. Okay, so bila you differentiate y prime ataupun dy dx, you akan dapat, okay, waktu turun kuasa negatif 1/2, 2x kuasa 2 plus 4, negatif setengah tolak 1, so you akan dapat negatif 3/2. Okay, differentiate hal ni, you akan dapat 4x.
Okay, so you darab balik. So ni boleh permudah. So you got negative 2x square plus 4 negative 3 over 2. Okay, tu rules yang kedua, the power rule. Okay, rules yang ketiga, contohlah the sum or different rule. Okay, contoh you punya general form fx is equal to hx plus minus gx. So bila you differentiate, you akan dapat h prime x plus or minus g prime x. That's we call sum ataupun different rule. Okay, rules yang keempat adalah the product rule. Okay, product rule, u dot v. So bila you differentiate dy per dx, you got u v prime plus v u prime. So hak ni you kena ingat lah the formula untuk product rule. Okay, lepas tu yang kelima, the quotient rule. Okay, the quotient rule, you punya bentuk contohnya u over v dalam bentuk fraction, so kita akan guna quotient rule. So you punya differentiate dia dy dx is equal to vu prime minus uv prime over v square. Okay, so hak ni pun you have to remember the formula. Okay, tips kat sini, kalau product rule start dengan u, you punya quotient rule you akan start dengan v. Okay, so the last rule adalah the chain rule. Okay, the chain rule. So you punya formula untuk chain rule adalah how to find dy dx. Okay, you punya soalan tu biasanya in term of benda lain lah. Contohnya dy per du darab dengan du per dx. So bila you cancel ni, you dapat balik benda tu. Gitu je untuk chain rule. Okay, untuk 9.3 subtopic 9.3, hak ni you belajar banyak. You kena differentiation of exponential, logarithmic and trigonometry. Okay, trigonometry. So kat sini banyak dia belajar untuk 9.3. Okay, kalau untuk exponential, you ada dua jenis, right? Kalau you punya dalam bentuk y equal to e power of fx, so bila you differentiate, you akan dapat dy per dx. Okay, first you kena salin balik e power of fx, and then you have to differentiate fx. Okay, so you punya tu adalah macam ni lah. Okay, satu lagi bentuk dalam exponential. Contohlah you punya soalan y is equal to a power of x. Okay, bentuk exponential tapi you punya tu nilai. Okay, so bila you differentiate this one, you akan dapat dy per dx is equal to salin balik ax, and then you akan dapat ln a. Okay, tu untuk exponential. Untuk logarithm, contohlah you punya dalam bentuk y is equal to ln x. Okay, bila you differentiate dy per dx, you akan dapat 1 over x. Okay, kalau you punya dalam bentuk yang susah sikit, contohnya ln fx. Kan? So you punya dy dx is equal to 1 over, okay, benda yang dalam tu lah, f x, and then you have to differentiate fx. So you got f prime x. That's why you punya general form f prime x over fx. Okay, tu untuk log. Okay, seterusnya kita pergi untuk yang trigonometric. Yang trigonometric ni banyak sikit lah. Okay, dalam trigonometric ni you kena tahu you punya how to first you kena tahu derivative of trigonometric function, which is kalau you differentiate sin x, apa you punya tu. Kalau differentiate cos, apa you punya, dan seterusnya lah. Kita ada 6 kan. Okay, lepas tu this is the first one. The second one, dia akan belajar derivative of a function sin u in term of u. Ni in term of u ni, macam mana you punya kaedah dia. Okay, yang ketiga, you akan belajar kalau dalam bentuk ni, kalau you punya tu sin kuasa n u, and then how to differentiate. Gitu. Okay, so the last one you akan belajar
solve the problem yang combination semua, involving combination of differentiation rule, combination of semua lah kan. Okay, contohnya y is equal to ex ln x plus sin 2x. Contoh. Okay, so habis untuk 9.3. So kita pergi untuk 9.4. 9.4 kita akan belajar implicit differentiation. Okay, what is implicit differentiation tu? Okay, kalau you punya soalan sebelum ni, contohnya you got y equal to fx and then you find dy per dx is equal to f prime x. Okay, tu kita panggil, okay, contoh tak nampak lagi dalam bentuk general form. Okay, kita bagi contoh y is equal to 3x square plus 4x. Okay, so when you differentiate this one, you got 6x plus 4. Okay, so macam you boleh differentiate tu directly. So bila directly, yang ni kita panggil kalau yang ni kita panggil explicit. Okay, so implicit tu macam mana madam? Implicit ni contohnya 2y plus x square plus 3y cube. Okay, so how to differentiate? Soalan dia differentiate this one. Okay, so bila soalan you punya dalam equation tu ada in term of y, tu yang kita kenal sebagai implicit. So kalau yang in term of y ni macam mana? Okay, contoh soalan you, adalah madam ambil balik. Differentiate 2y plus x square plus 3y kuasa 3. Okay, so bila you differentiate, you akan dapat, okay, differentiate y, maksudnya y tu kuasa 1 kan, bawa pergi depan 1. Tapi y ni dia ada tambahan. Contoh you differentiate y, you akan dapat dy dx. Kalau you differentiate y kuasa 2, you akan dapat 2y dy per dx. Tu tambahan bila you differentiate terhadap y. So yang ni akan dapat y dy dx plus sama dengan kosong. Contohlah soalan you lah, 2x plus jadi 9y kuasa 2 dy per dx is equal to 0. And then you solve lah. Lepas tu Meda tak mau cerita, kita dah cerita dah sebelum ni. Okay, so last subtopic adalah 9.5 parametric differentiation. Okay, parametric differentiation ni maksudnya you punya soalan tu in term of t. Okay, contohlah you diberi x sama dengan g of t, y is equal to g of t. Maksudnya function you dalam in term of t. So bila you differentiate this one, so you akan dapat dx per dt. Hak ni you akan dapat dy per dt. You differentiate terhadap apa you punya unknown kat situ, t. Okay, so untuk parametric differentiation ni, how to get dy dx, kita akan guna untuk dapat first derivative. Kita akan guna using chain rule. Semua kita akan guna chain rule, using chain rule. Okay, so nak dapatkan derivative adalah dy dx, right? So macam mana nak dapatkan dy dx? So jadi dy per dt darab dengan dt per dx. Tadi kita cari dx per dt. So nak dapatkan dt per dx jadi 1 over benda tu lah. Okay, so untuk second derivative kita akan guna chain rule juga. So you punya tu second derivative maksudnya kuasa 2 kan? Bukan kuasa 2, maksudnya d2y dx kuasa 2 is equal to d dt darab dengan dy dx. Okay, so kita dah ada ni. So darab dengan apa nak dapatkan dx square? So bawah ni kena ada dx. So macam mana nak cancelkan dt tu? So dt per dx. So, bila you cancel, you akan dapat balik kan d2y dx square. Okay, itu sahaja untuk chapter 9.